Di jantung Pulau Kalimantan, hutan hujan tropis Borneo membentang seperti lautan hijau tanpa ujung. Kanopi pepohonan raksasa bertingkat-tingkat membentuk atap alami yang menahan cahaya matahari agar turun perlahan ke lantai hutan. Akar-akar besar mencengkram tanah lembab, sementara lumut dan paku-pakuan menggantung di batang tua yang telah berdiri selama ratusan musim. Udara terasa berat oleh embun dan aroma tanah basah, seolah setiap helai napas membawa cerita kuno dari masa yang tak terhitung. Di sela-sela rimbunnya dedaunan, seekor serangga lentera menempel diam pada batang pohon tua yang berlumut. Tubuhnya menyatu dengan tekstur kulit kayu yang kasar, sementara bentuk unik di bagian kepalanya menyerupai tonjolan alami dari batang pohon. Warna dan pola pada sayapnya membantu menyamarkan diri di antara retakan dan serat kayu, membuatnya nyaris tak terlihat. Dalam keheningan rimba, ia tetap tak bergerak, menjadi bagian kecil dari jejaring kehidupan hutan yang terus berlangsung tanpa henti. Fajar menyelinap di antara celah dedaunan, menyentuh permukaan sungai yang berkelok tenang. Sungai-sungai besar dan kecil menjadi nadi kehidupan, mengalir membawa nutrisi dari hulu ke hilir, menyatukan rawa, dataran rendah, hingga hutan pegunungan. Di tepiannya, pepohonan merunduk, akarnya menjulur ke air, menciptakan bayangan gelap yang menjadi tempat berlindung bagi banyak makhluk. Arusnya yang lambat memantulkan langit pucat, sementara riak kecil mengisyaratkan kehidupan yang bergerak di bawah permukaan. Lebih dalam lagi, di wilayah yang lebih sunyi, langkah senyap menyusuri semak basah. Kucing merah Borneo muncul sekejap di antara bayangan. Bulunya yang kemerahan menyatu dengan warna tanah dan batang kayu tua. Mata tajamnya mengawasi setiap gerak kecil di lantai hutan. Ia berjalan hampir tanpa suara, bayangan anggun yang jarang terlihat, namun kehadirannya terasa dalam keseimbangan rimba. Di antara cabang-cabang tinggi, sosok berhidung panjang bergelayut lincah. Bekantan melompat dari satu pohon ke pohon lain. Ekornya menyeimbangkan tubuh saat ia menembus rimbun dedaunan. Suaranya yang khas menggema lembut, menyatu dengan dengung serangga dan gemerisik daun. Ketika cahaya pagi semakin terang, kelompok bekantan bergerak mendekati sungai, memanfaatkan dedaunan muda yang tumbuh subur di tepi air.
Ketika siang mencapai puncaknya, panas lembab menggantung berat di udara. Dari sela-sela batang pohon, tumbuhan unik menggantung seperti kendi alami. Kantung semar membuka mulutnya yang berwarna cerah, memikat serangga dengan nektar manis. Di dalam kantungnya, cairan menunggu dengan tenang. Setiap serangga yang tergelincir menjadi bagian dari siklus nutrisi, membantu tanaman ini bertahan di tanah miskin unsur hara. Tak jauh dari sana, di lantai hutan yang teduh, kelopak raksasa berwarna merah kecoklatan merekah perlahan. Rafflesia mengeluarkan aroma kuat yang mengundang serangga penyerbuk. Bunganya yang besar tumbuh tanpa daun dan tanpa batang sejati, hidup sebagai parasit pada inang tertentu. Mekarnya jarang dan singkat, namun setiap kemunculan menjadi peristiwa luar biasa di tengah rimba. Sore hari menghadirkan perubahan suasana. Dari celah batang tinggi, suara kepakan berat terdengar memecah keheningan. Rangkong melintas di atas kanopi, paruhnya besar tampak mencolok di antara langit jingga. Burung ini menjadi penyebar biji yang setia, menjatuhkan benih-benih jauh dari pohon asalnya. Setiap penerbangan membawa harapan bagi tumbuhnya generasi pohon berikutnya. Ketika cahaya mulai meredup, kehidupan lain bersiap mengambil alih. Di dahan rendah yang tertutup bayangan, mata besar mengintip dari balik dedaunan. Tarsius memutar kepalanya perlahan, hampir tanpa suara. Tubuh kecilnya menegang sebelum melompat cepat menangkap serangga malam. Gerakannya begitu ringan, seakan hanya bayangan yang berpindah dari satu cabang ke cabang lain. Di atas aliran sungai yang mulai gelap, kepakan tipis memenuhi udara. Kelelawar keluar dari tempat bergantungnya, membentuk siluet yang menari di langit senja. Dengan kemampuan ekolokasi, mereka menavigasi kegelapan, memburu serangga yang berterbangan. Sayap-sayap tipis itu membelah udara dengan ritme teratur, menjaga keseimbangan populasi serangga di hutan. Sungai tetap mengalir tanpa henti, memantulkan bintang-bintang di permukaannya. Akar-akar bakau dan pohon rawa menciptakan labirin alami, tempat ikan dan makhluk air lainnya berlindung. Setiap tetes air membawa dedaunan gugur, menguraikannya menjadi nutrisi yang kembali menyuburkan tanah. Di sepanjang tepian, kehidupan terus berdenyut dalam ritme yang tak pernah berhenti. Hutan Borneo adalah simfoni tanpa konduktor. Setiap makhluk, dari yang terkecil hingga terbesar, memainkan perannya dalam harmoni alami. Kantung semar merangkap serangga, rangkong menyebarkan benih, bekantan menjaga keseimbangan dedaunan muda, dan beruang madu membuka batang kayu lapuk yang kemudian menjadi rumah bagi organisme lain. Bahkan jamur dan bakteri bekerja diam-diam mengurai kehidupan yang telah usai, mengembalikannya menjadi awal baru.
Musim berganti perlahan. Hujan deras mengguyur kanopi, menetes seperti ribuan jemari air yang memukul daun. Sungai meluap, membawa kehidupan ke dataran rendah. Di musim kering, kabut tipis menyelimuti pagi, dan suara dedaunan kering mengiringi langkah-langkah sunyi di lantai hutan. Namun, siklus tetap berputar, tak tergoyahkan oleh waktu. Di atas semuanya, kanopi tua berdiri sebagai saksi bisu perjalanan panjang bumi. Batang-batang raksasa menjulang, menyimpan jejak usia dalam lingkar tahunnya. Di antara akar dan dahan, kisah tak terhitung terus berlangsung. Perburuan, kelahiran, pertumbuhan, dan keheningan. Dan ketika fajar berikutnya kembali menyingsing, cahaya emas menembus kabut pagi, membangunkan kembali hutan dari tidur singkatnya. Bekantan kembali bersuara, rangkong kembali terbang, dan sungai kembali berkilau. Hutan Borneo Kalimantan tetap bernapas dalam ritme purbanya. Liar, megah, dan penuh misteri. Sebuah dunia yang hidup dalam keseimbangan alami, di mana setiap makhluk adalah bagian dari denyut kehidupan yang abadi.